Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Pada pagi ini kita tambah lagi ilmu pengetahuan dalam kuliah duha selama 1 jam ini. Setelah tadi pagi kita ikuti kuliah subuh Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Muhaimin. Dalam kuliah duha ini kita akan membahas juga perkara yang tidak kurang pentingnya. Lebih-lebih lagi kita yang hidup pada akhir zaman. Topik pembahasan kita pada hari ini adalah manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Memahami manhaj untuk belajar ilmu agama sangat mustahak. Sebagaimana mustahaknya kita memahami makna nama Allah Al-Muhaimin. Apa makna manhaj? Apa makna akidah? Apa makna ahli? Apa makna as-sunnah? Apa makna al-jamaah? Lebih lagi bila diikuti pula manhaj salafus salih. Siapa salafus salih? Yang manhaj mereka dalam beragama pernah mendapat sanjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk membahas itu kita perlu kepada beberapa siri. Kita perlu kepada kefahaman. Oleh sebab itu, dalam masa 1 jam ini, tidak mungkin kita dapat selesaikan keseluruhan manhaj, makna akidah, makna ahli, makna as-sunnah, makna al-jamaah, makna salaf. Ada salaf zamani, ada salaf manhaji. Kita perlu kepada paling kurang 3-4 siri. Apalagi student terdiri daripada lansia, kita akan sebut secara perlahan-perlahan agar faham. Bila faham apa makna manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kesan positifnya kita akan cari guru agama, guru-guru yang benar-benar mursyid, yang dapat membimbing keselamatan kita, yang rujukan utamanya Quran dan Sunnah. Okey.
uraian kalimat. Apa makna manhaj? Apa makna akidah? Barangkali itu yang ingin kita bahas dulu pada pagi ini. Manhaj atau boleh juga dibaca minhaj. Perkataan ini berasal dari nahaja, yanhaju, nahjan, wa nuhuja. Artinya terang, jelas, nyata, clear. Itu makna manhaj. Perkataan nuhuja dalam bahasa Arabnya dipanggil dengan wadaha. Nahaja membawa makna wadaha, wadih, atau nyata, istabana. Jadi makna manhaj boleh juga dibaca minhaj. Dalam bahasa Arab, minhaj maknanya at-tariqul wadih. At-tariq, jalan, wadih, yang jelas. Itu dulu perlu dipahami. Bila ditanya apa makna manhaj atau minhaj, jawab saja, maknanya jalan yang jelas. Sebagaimana pagi tadi Ustaz ada sebut, Nabi pernah gariskan di atas pasir garis yang lurus. Kemudian Nabi gariskan juga di kiri dan di kanan garis yang lurus itu lorong-lorong atau jalan-jalan yang banyak macam tulang ikan. Lalu Nabi bersabda, "Inna hadza sirati mustaqima." Sesungguhnya inilah jalanku yang lurus. Yang lurus ini jalanku. Adapun jalan-jalan, lorong-lorong, gang atau gang, di kiri kanan jalan yang lurus itu, di setiap permukaan lorong-lorong tersebut, kiri dan kanan, ada syaitan yang memanggil kamu supaya masuk ke kanan atau ke kiri. Bila engkau masuki jalan tak kira kanan atau kiri, bermakna engkau telah berada di jalan syaitan. Itu sebabnya istilah, kalau Rasul jalan ke kanan, ada guru jalan ke kiri, ikut jalan guru ke kiri. Istilah itu pun dah salah. Jalan Nabi bukan kanan, bukan kiri, tapi jalan yang lurus. Itu yang kita minta saban hari minima 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Kita bukan minta pada Allah, tunjuki kami ya Allah jalan ke kanan. No. Tapi masukkanlah kami ke dalam orang-orang yang menerima kitab catatan pada hari kiamat dari sebelah kanan. Itu yes. Itu yes. Menerima kitab catatan amalan dari sebelah kanan, yang dipanggil dengan ashabul yamin. Yang itu boleh. Tapi jalan Nabi adalah jalan yang lurus. Ini dikuatkan lagi oleh Allah pada ayat 3 dan 4 surat Yasin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Engkau adalah rasul yang benar-benar aku utus, pembawa jalan yang lurus, bukan pembawa jalan kanan. Okey,
untuk memahami lebih jelas makna manhaj, selain membawa makna jalan yang terang, jalan yang nyata, yang kita mesti ikut, jangan ikut jalan yang kabur, jangan ikut jalan yang samar-samar, tapi ikutilah jalan yang terang dan jelas. Itulah istilah manhaj. Nah, kalau ingin mendapat penjelasan lanjut, kita lihat dalam kamus Arab English. Agar lebih jelas lagi makna manhaj atau minhaj, baik juga kalau kita perhatikan pandangan Hans Sawyer dalam kitabnya Kamus Arab English. A Dictionary of Modern Written Arabic. One here, halaman 1002. Apa kata beliau? Coba tengok. Manhaj atau minhaj adalah bentuk jamaknya adalah manahij. Singularnya manhaj atau minhaj, pluralnya pula manahij. Yang membawa makna open, terbuka. Plain. Yaitu tidak ada color. Easy road, jalan yang mudah. Itu dia dalam bahasa Arab at-tariqul wadih. Easy road, jalan yang mudah. Manner, procedure, method, program, course. Oleh sebab itu, kalau dipanggil dengan minhajut ta'lim, bahwa dia membawa makna kurikulum. Dia membawa makna kurikulum. Minhajul bahth, methodology of research. Research, method, atau dengan bahasa lain, manhaj sama dengan syllabus, kurikulum. Oleh sebab itu, apabila kita ingin mempelajari agama Islam, tidak ikut manhaj, sama kita belajar tanpa kurikulum. Sama dengan belajar tanpa syllabus. Sama dengan belajar tanpa sistem. Sama dengan belajar tanpa metodologi. Dalam ilmu dakwah, Ustaz, salah satu fakulti yang Ustaz miliki atau belajar, Kuliatul Dakwah, Universiti Fakulti Dakwah. Kuliatul Dakwah, Fakulti Dakwah. Kita diajar rukun dakwah ada 4. Da'i, pendakwah. Mad'u, audience. Yang ketiga, maudhu, topik dakwah, yaitu kebenaran. Nah, tidak kurang pentingnya rukun dakwah yang keempat, metodologi. Lebih kurang dengan membawa makna manhaj. Bila berhadapan dengan anak tadika lain, bila berhadapan dengan anak sekolah rendah atau sekolah dasar lain,
berhadapan dengan budak-budak SPM lain, berhadapan dengan pemuda-pemuda universiti lain. Mereka di peringkat master lain. Mereka yang ambil PhD lain. Penggunaan bahasa, approach-nya berbeza. Itu namanya manhaj. Kita tidak akan bercakap pada anak SPM, kurikulum universiti, cara penyampaian maksudnya, pendekatan. Apalagi kurikulum universiti sampaikan pada anak tadika. Tak akan faham. Jadi kurikulum, syllabus, sistem, metod, itu makna manhaj. Sebagaimana kita sama-sama maklum, manhaj Rasulullah mengajar Islam kepada sahabat, akidah dulu. 12 tahun pertama diisi dengan akidah. Baru ibadat pertama iaitu salat sempena Isra Mi'raj. Itu yang kedua. Zakat, itu yang ketiga. Sebagaimana sabda Nabi kepada Muaz bin Jabal ketika beliau dikirim ke Yaman sebagai governor. Apa kata Nabi? Wahai Muaz, di Yaman kau akan jumpa ahli kitab, Yahudi dan Nasrani. Dahulukan dakwahmu kepada mereka agar mereka mengucap 2 kalimah syahadat. Setelah mantap 2 kalimah syahadat mereka fahami tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah Rasulullah, baru suruh mereka mendirikan salat 5 kali sehari semalam. Setelah mereka mendirikan salat, barulah suruh mereka yang mampu keluarkan zakat kepada orang yang layak menerimanya. Coba lihat, ini namanya manhaj. Apa yang berlaku pengajaran Islam di Nusantara? Bukan akidah, tapi lebih kepada ibadah. Salat, puasa, zakat, haji. Rukun, syarat, perkara yang membatalkan semua tahu. Kemudian langsung pula kepada tasawuf, tarikat. Akidah tidak dibina dulu. Pembelajaran cara demikian salah besar. Bukan salah saja, salah besar. Apa Pak Ustaz akibat daripada tidak ikut manhaj ketika belajar agama? Kita dapati dalam masyarakat. Salat tak tinggal. Malah banyak tambah salat-salat sunat. Puasa Ramadan tak tinggal. Malah tambah puasa-puasa sunat. Zakat, naik haji, umrah berkali-kali. Tapi syirik tetap buat. Percaya sangat dengan ramalan bomo. Bid'ah dipertahankan. Walaupun nyata-nyata itu bercanggah dengan cara ibadat Rasul. Why? Mengapa itu berlaku? Karena belajar Islam tidak ikut manhaj. Tidak belajar buku hakikat 2 kalimah syahadat dahulu. Inilah antara lain rahasia mengapa buku ini ditulis terlebih dahulu. Ini manhaj. Sebagaimana yang diajar oleh Nabi. Mengapa kita ajar al-asma'ul husna? Sebab awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mesti kenal Allah. Mengapa kita buat kitab tafsir? Mengapa kita buat ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis? Kita yakin Quran benar belaka. Hadis sahih wajib diikuti. Tapi Quran hanya dibaca, tidak difahami.
apalagi sampai ditadabbur hadis-hadis Nabi diketepikan karena terlalu ta'assub tuan guru. Ni yang Ustaz maksudkan. Mengetahui makna manhaj sangat mustahab. Lebih-lebih lagi, sungguh banyak guru-guru kampung hari ini yang mengajar suka-suka hati. Dan sangat marah bila ditanya dalil Quran dan Sunnah. Memahami makna manhaj sangat mustahab. Kita teruskan. Izinkan Ustaz menjelaskan dengan sejelas-jelasnya. Mudah-mudahan selamat agama kita. Kedudukan akidah ini, dia tak banyak seperti tapak untuk meletakkan Islam itu sendiri. Salat bagaikan tiang. Kalau Islam itu bagaikan rumah, salat itu dikatakan tiang. Puasa, zakat, haji itu adalah dinding, pintu, shilling, atap. Betul tak? Semuanya itu akan roboh kalau fondasinya tidak kuat. Lihat betapa pentingnya akidah. Itu rahasianya. Maka Nabi awali dengan akidah. 12 tahun akidah saja. Sedangkan masa dakwah Nabi 23 tahun. Bukankah kalau 12 tahun saja tentang akidah, belum lagi ibadat, bermakna separuh dari masa dakwah Nabi adalah akidah, akidah, akidah. Siapa yang tidak faham la ilaha illallah, iaitu mentauhidkan Allah. Siapa yang tidak faham Muhammadur Rasulullah, mesti jadikan Nabi Muhammad role model khasnya dalam bab ibadat. Itulah yang syaitan sangat suka. Sebab syarat amal diterima, syaratnya dua. Pertama, mesti ikhlas lillah, itu la ilaha illallah. Dan yang kedua, mesti ikut panduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya lawan tauhid syirik, lawan sunnah Nabi bid'ah. Tanpa kita sadari, segala amal saleh kita hancur musnah. Sebagaimana firman Allah, la in asyrakta la yahbatanna amalu. Bila kamu terlibat syirik, hancur amalan kamu. Bahaya bid'ah pula. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi, amalnya ditolak. Ini namanya manhaj. At-tariqul wadih. Kurikulum, syllabus. Inilah rahasianya. Melihat fenomena inilah, sejak sampai Malaysia tahun 80, perlu buat tulis buku akidah. Perlu buat kitab hakikat 2 kalimah syahadat. Perlu tulis Al-Asma'ul Husna. Perlu tulis tafsir Al-Quran. Perlu tulis hakikat, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Kemudian baru disusuli pedoman salat, pedoman puasa, pedoman umrah dan haji. Ini namanya belajar agama pakai sistem. Sebagaimana kita dah setahun dah, atau beberapa bulan sudah, kita gunakan istilah bedah kitab
8 kitab dalam seminggu. Kita cakap ada kitab, tertera dia punya dalil untuk memudahkan audiens. Ini namanya mengajar agama ada sistem. Ini namanya mengajar agama ikut silabus. Ini namanya mengajar agama melalui jalan yang mudah. Nah, kalau kita banyak bercakap tentang akidah, begitu juga dalam bab syariat. Kalau dalam urusan agama, manhaj atau minhaj, membawa makna jalan yang jelas dan nyata, tanpa sedikit pun ada kesamaran. Itu makna manhaj atau minhaj. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Qur'anul Karim. Apa kata Allah? Menyuruh kita agar ikut jalan yang jelas. Al-Maidah ayat 48. Bukan ustaz reka-reka. Allah cakap, likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Untuk tiap-tiap umat di antara kamu, kami berikan aturan dan jalan yang terang. Ada syir'atan maknanya syariat. Kita telah jelaskan dalam ilmu akidah. Islam terdiri dari 2 perkara. Akidah dan syariat. Tapi bezanya akidah dengan syariat, akidah adalah satu, dibawa oleh semua rasul, yaitu sembahlah Allah yang Maha Esa. Jangan dia disekutukan. Itu prinsip dibawa oleh semua rasul. Adapun syariat pula tidak. Tiap-tiap umat hanya terikat dengan syariat yang dibawa oleh rasul masing-masing. Itu sebabnya umat Nabi Nuh, syahadat pertamanya tetap asyhadu an la ilaha illallah. 1000 tahun kemudian muncul Nabi Ibrahim, tetap syahadat pertamanya asyhadu an la ilaha illallah. Begitulah nabi-nabi sampai Nabi Muhammad. Sebab yang wajib mereka sembah hanya Allah yang Maha Esa. Tapi syahadat kedua beza. Umat Nabi Nuh, wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Sebab cara mereka beribadat pada Allah, salat ke, puasa ke, zakat ke, haji ke, mesti ikut syariat Nabi Nuh. Dikatakan puasa Nabi Nuh, zaman Nabi Nuh 3 hari saja. Datang Nabi Ibrahim, asyhadu an la ilaha illallah tetap. Tapi syahadat kedua, wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Mesti ikut cara Nabi Ibrahim. Di sinilah rahasianya mengapa syahadat kedua umat akhir zaman, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, miqat, tawaf, sa'i, wukuf di Arafah, mesti ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak, ditolak ibadat kita. Sampai di mana kepahaman umat Islam dalam hal ini? Ustaz tidak nafikan. Yang faham adalah faham. Tapi bila compare antara yang faham dengan tidak faham terhadap prinsip ini, majoriti tak faham. Minta maaf. Okey. Sekarang kita ingin berpindah kepada akidah.
Setengah jam kita sudah bercakap tentang manhaj saja. Ustaz harap kita boleh faham. Nah, perkataan akidah, apa maksudnya Pak Ustaz? Ini dia. Perkataan akidah diambil dari kata aqada yaqidu aqdan, yang artinya menyimpul atau mengikat. Menyimpul atau mengikat. Seperti umpamanya perkataan orang Arab, aqadal habla, dia menyimpul atau mengikat tali. Aqad. Akidah sama penggunaannya dengan perkataan i'tiqad. Akidah, i'tiqad maknanya sama. Kedua-duanya diambil dari perkataan i'taqada ya'taqidu i'tiqadan, yang membawa makna ishtadda wasuliba, wasaluba, yaitu menguatkan. Sebab sesuatu yang apabila tidak diikat, dia boleh bercerai-berai. Tapi bila sudah diikat, dia jadi kuat dan bersatu. Itu sebabnya ada juga istilah i'taqadal habla dengan makna aqadal habla. Jadi i'tiqad dengan akidah maknanya sama. Menguatkan atau mengikat tali dengan kuat. Contoh seperti doa Nabi Musa alaihi salam. Wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. 'Uqdatan min lisani. Sebabnya doa lengkapnya Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, lapangkan dadaku. Rabbi syrah li sadri. Tolong engkau lapangkan dadaku, ya Allah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Permudahkanlah segala urusanku, ya Allah. Wahlul 'uqdatam min lisani. Tolong engkau bukakan simpulan yang terdapat pada lidahku. Yafqahu qawli. Supaya mereka yang mendengar ucapanku boleh faham. Itu sebabnya setengah-setengah ustaz atau pendakwah selalu mengawali ceramah mereka dengan doa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Itu sebenarnya adalah doa Nabi Musa. Itu tertera di dalam surat Taha ayat 27-28. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz Nabi Musa berdoa demikian, semua kita tahu ceritanya. Begitu Firaun dibawa seorang baby yang ditemui oleh pelayan-pelayannya di pinggir sungai Nil. Padahal ketika itu Firaun sudah isytiharkan mana-mana Bani Israel yang melahirkan baby lelaki khasnya hendaklah dibunuh. Tiba-tiba dengan kuasa Allah, baby Bani Israel hanyut atas arahan Allah supaya ibunya memasukkan Musa dalam kotak
dihanyutkan di sungai Nil, di bawah arus, betul-betul di belakang istana Firaun. Pendek cerita, dayang-dayangnya dapat baby, bawa. Kata Firaun, ini anak Bani Israel, bunuh. Tapi Asia yang melarang. Kata Asia, budak kecil ni manalah berakal, tidak dibunuh. Apa kata kalau kita angkat anak ini sebagai anak angkat kita? Tak boleh, kata Firaun. Kalau tak percaya bahawa anak kecil ini tak ada akal lagi, dayang-dayang ambil. Korma dan bara api. Korma, tamar, dan bara api. Letakkan dalam satu tatakan atau dulang, bawa sini. Lalu begitu didekatkan kepada baby yang bernama Musa, Allah Subhanahu wa taala gerakkan tangan Musa mengambil bara api. Bukan korma, bara api. Dimasukkan ke mulut. Akhirnya mulutnya melecur. Sehingga setelah membesar, Musa tidak petah dalam bercakap. Musa tidak fasih dalam bercakap. Ini di antara rahasianya. Musa dibantu oleh saudaranya Harun. Itu jalan ceritanya. Menarik jalan cerita dalam Al-Quran. Ringkasnya, Firaun masuk akal. Betul, anak ini tak pandai, tak berfikir lagi. Tak apa, kita pelihara. Ini semua perancangan Allah. Ini yang dimaksudkan oleh ayat wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka membuat rencana jahat dan Allah balas rencana mereka. Dan rencana Allah lah yang terbaik. Ceritanya panjang. Ustaz hanya ingin mengaitkan mengapa Musa doa seperti ini. Ya Allah, lapangkan dadaku. Permudahkanlah segala urusanku. Dan tolong engkau buka simpulan-simpulan pada lidahku supaya mereka faham apa yang aku cakap. Yes, itu sejarahnya. Jadi uqdatan di sini akar katanya sama dengan i'tiqad atau akidah. Demikian juga dalam surah semua kita hafal, surat Al-Falaq. Min syarrin naffatsati fil 'uqad. Daripada kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang hembus pada simpulan-simpulan tali. Rupanya di antara cara orang-orang yang menyihirkan sasarannya, ambil patung, diikat pada dadanya atau lehernya tali, lalu dicerut. Lalu orang yang disihir akan merasa sakit, susah bernafas, dan lain-lain. Ini begitu penjelasan di dalam ilmu tafsir. Ada perkataan fil uqad, yaitu simpulan-simpulan. Yang kadang-kadang mereka cocok dadanya dengan pisau atau dengan jarum, lalu sasarannya terasa sakit. Uqad dengan makna simpulan-simpulan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca buku Ustaz Tafsir Juz Amma. Surah second last, yaitu surat Al-Falaq. Okey. Itu akidah dari sudut bahasa, simpulan, ikatan.
Lalu apa pula makna akidah dalam istilah agama, Pak Ustaz? Ini dia. Sedangkan makna akidah atau i'tiqad menurut istilah agama, ini dia. Al-hukmul ladzi la yaqbalu syakka fihi ladai mu'taqidih. Yakni hukum yang tidak menerima keraguan padanya di sisi penganutnya. Tidak ada keraguan langsung. Sebagaimana akidah kita, Allah itu Esa. Hanya Dia saja yang wajib disembah. Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir. Ajarannya berkuat kuasa hingga kiamat. Setelah mati, nanti kita akan dibangkitkan lagi setelah kiamat. Di sana, amalan kita akan ditimbang. Kemudian kita disuruh untuk meniti siratal mustaqim. Yang di bawahnya ada api neraka. Keyakinan kita terhadap itu semua tanpa sedikit pun ragu. Itu namanya akidah. Kita percaya di kiri kanan kita ada malaikat yang sedang mencatat. Itu namanya akidah. Kepercayaan yang tidak dicemari oleh rasa ragu walau sedikit. Oleh sebab itu bila ragu-ragu lagi, itu bukanlah akidah yang mantap. Mungkin akidahnya lemah. Bagi penganut agama Islam, makna akidah mengandungi pengertian. Ini khas untuk orang Islam. Apa dia makna akidah? Ma yuqsadu bihil i'tiqad dunal amal ka aqidati wujudillah wa ba'tsatir rusul. Dalam Islam pula, yang dipanggil dengan akidah ialah segala yang menjadi keyakinan selain daripada amalan. Amalan lain itu syariat. Salat, puasa, zakat, haji itu bukan iman. Itu bukan akidah. Dengan kata lain, yang namanya akidah ini tertera dalam rukun iman yang 6. Iman pada Allah, iman pada Rasul, malaikat, kitab, hari kiamat, dan takdir. Dan lain-lain lagi. 6 ini yang paling utama. Amal pula banyak dijelaskan di dalam rukun Islam. Mengucap 2 kalimat syahadat, mesti diucap. Salat, puasa, zakat, haji, itu amal. Tapi bila disebut akidah secara khusus, dia menyangkut masalah dalaman. Segala yang menjadi keyakinannya selain daripada amalannya, seperti akan adanya Allah dan keyakinan akan adanya pengutusan Rasul dan adanya kebangkitan dan yakin akan adanya siratal mustaqim, yakin akan adanya azab dan nikmat kubur, yakin akan adanya syurga dan neraka. Itu semua pembahasan akidah. Jadi, berdasarkan makna di atas, maka dapatlah disimpulkan bahawa akidah atau i'tiqad seseorang adalah kepercayaan yang tersemat dan tersimpur kuat di dalam hatinya, yang tidak dicemari oleh keraguan sedikit pun, sehingga sukar untuk dibuka kembali daripada hati. Itu sebabnya kita umat Islam tak boleh percaya bahawa Tuhan itu ada anak. Sebab kita sudah dibela, sudah diterangkan oleh Allah dengan begitu clear, lam yalid wa lam yulad. Sebabnya kita umat Islam tidak akui pahaman Trinity, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Sebabnya kita tidak boleh terima
bahwa kebangkitan itu hanya dengan roh. Apalagi yang tak percaya adanya hari berbangkit seperti musyrikin, penyembah berhala, juga tak setuju dengan pandangan ahli kitab Yahudi dan Nasrani, kononnya kebangkitan hanya dengan roh tanpa jasad. Tapi bagi kita, kebangkitan itu roh dan jasad. Itu namanya akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Karena ada sedikit masa lagi, minta maaf ya Ustaz, hari ini sampai jam 11.30 saja, sebab Ustaz menerima beberapa undangan walimah perkahwinan. Minta maaf, hari ini kita belajar sampai jam 11.30 sahaja. Nah, karena kita sudah bahas tentang manhaj, kita telah bahas juga tentang makna akidah. Sekarang kita sambung dengan makna ahli. Manhaj, akidah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa makna Ahlus Sunnah wal Jamaah? Kita tidak bercakap tentang manhaj akidah Syiah. Kita tidak bercakap tentang manhaj akidah Khawarij. Kita tidak bercakap tentang manhaj akidah Mu'tazilah, Islam liberal, yang hanya gunakan akal. Nah, kita fokus dengan manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, sekarang apa makna ahli? Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Istilah ahli ini bahasa Arab. Dalam Quran Allah sebut ayat 6 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, pelihara dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Itu ahli keluarga. Ayat lain lagi, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang yang ahli sekiranya kamu masih belum tahu. Bertanya mesti kepada orang yang ahli. Apa makna ahli? Ustaz yakin perkataan ahli yang berasal dari bahasa Arab ini telah digunapakai oleh bahasa Melayu Indonesia. Oh, ini ahli keluarga saya. Oh, dia itu memang ahli lah, dengan makna pakar dalam bidang-bidang tertentu. Rupanya kedua-dua makna ini digunapakai oleh bahasa Arab. Yang kita tinggal ambil saja. Coba dengar penjelasannya. Ahli atau ahlun menurut bahasa mengandungi beberapa makna. Makna yang pertama membawa makna orang yang pakar, orang yang pandai, orang yang cerdik, orang yang mahir, orang yang bijak di dalam sesuatu perkara. Dia ahli dalam akidah. Dia ahli dalam fiqh. Dia ahli dalam tafsir. Dia ahli atau pakar dalam hadis. Malah bukan hanya itu.
Dia orang yang ahli dalam ekonomi, ekonom. Dia ahli dalam politik, politikus. Dia ahli dalam ilmu falak. Malah ada juga yang memberi nama dia ahli sihir. Ada kepakaran dalam bidang masing-masing. Ahli komputer. Dan lain-lain. Dia mengandung makna orang yang pakar. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Anbiya ayat 7. Fas'alu ahlal dzikr in kuntum la ta'lamun. Maka tanyakanlah olehmu kepada orang-orang yang berilmu jika kamu tidak mengetahui. Sebabnya orang yang mengaku mengetahui dalam bidang ilmu, khasnya ilmu agama, dan sandaran utama ilmu agama adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Sangat tidak wajar bila ada orang yang bertanya lalu dimarahi. Agama yang suruh. Kalau mereka orang yang pakar dalam apa yang disampaikan, jawablah. Sebab ada kemungkinan kamu tak mau jawab karena kamu sebenarnya tidak ada ilmu. Kalau perkara yang ditanya tidak tahu, terus terang saja, minta maaf, dalam bab itu saya tak tahu. Atau paling kurang, minta maaf, beri saya masa seminggu untuk rujuk. Itu sepatutnya. Para pendakwah, para ustaz, sepatutnya macam itu. Bukan orang yang ditanya, dibentak. Allah melarang dalam surat Ad-Duha, wa ammas sa'ila fala tanhar. Terhadap orang-orang yang bertanya, jangan kamu hardi, jangan kamu marahi. Sa'il ada dua makna. Yang meminta makanan itu pengemis, minta bantuan keuangan, itu sa'il juga. Dan satu lagi sa'il, orang yang menyoal soalan-soalan tertentu. Sama dengan bahasa English. Sa'ala yas'alu soalan adalah to ask. Bertanya. Bertanya, ask, boleh ask the money, the food, the knowledge, semuanya ask. Dalam bahasa Arab juga adalah soal. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Terhadap orang yang minta sesuatu, jangan kamu hardi, jangan kamu marahi. Terhadap orang yang menyoal soalan-soalan, lebih-lebih lagi soal agama, sebab awak mengajar ilmu agama, mengapa dibentak? Tak pernah baca ke surat Ad-Duha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguatkan lagi, idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'ah. Ini sangat berbahaya kalau ini terjadi. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Ustaz terjemahkan dulu. Jika diserahkan urusan itu kepada orang yang bukan ahlinya, jika diserahkan urusan itu bukan kepada orang yang pakar dalam bidangnya, maka tunggu sajalah masa kehancurannya.
bercakap tentang agama tak faham Quran dan Sunnah. Padahal agama Islam adalah agama Allah yang Allah suruh Nabi Muhammad yang menyampaikan kepada umat, menjawab soalan-soalan umat. Orang tanya dalil dimarahi. Kalau tak tahu jawab, katakan sajalah, maaf, saya tak boleh jawab. Ini luas maknanya ini. Bila urusan itu diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya, tunggu sajalah masa kehancuran. Termasuk dalam bidang kepimpinan. Ndak jadi presiden ke, ndak jadi perdana menteri ke, ndak jadi menteri ke, bila diserahkan kepada orang yang tidak pakar dalam bidangnya, tunggu sajalah kehancuran negara itu. Luas maknai hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Itu sebabnya kata Nabi, untuk jadi imam, hendaklah orang yang paling baik dan paling banyak hafal Al-Qurannya. Orang yang paling baik dan paling banyak hafalan Qurannya. Walaupun dia masih muda. Lihat, tak sampai sebulan lagi. Bulan Ramadan ketika Tarawih. Betul tak anak-anak muda yang akan ke depan? Karena mereka Al-Hafiz. Sedangkan di belakang ini, banyak yang duduk di atas kursi. Karena sakit lutut lah, ini dah bungkuk, dah tua dah. Semua di belakang. Sebagai followers. Our leader mesti orang yang lebih hafazannya terhadap Al-Quran. Itu memberi satu gambaran. Bila diserahkan satu-satu urusan kepada orang yang tidak pakar dalam bidangnya, tunggu sajalah masa kehancuran. Handycam rosak, mikrofon rosak, laptop rosak, yang kita serahkan kepada tukang kayu, yang kita serahkan kepada buruh bangunan, pakar bangunan, pakar workshop yang perbaiki kereta, sedangkan yang tidak diperbaiki ini laptop. Pergilah kepada orang yang memang pakar dalam bidang. Allahu Akbar. Ustaz harap kita dah mula faham. Oh, macam itu rupanya ya Pak Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih pada jemaah yang memberi komen. Pak Ustaz, kami doakan mudah-mudahan panjang umur, sebab setiap hari ada saja perkara-perkara baru yang kami baru tahu. Yes. Ini namanya mengajar ada sistem. Ini namanya mengajar ada silabus. Ini namanya mengajar ada kurikulum. Ini namanya mengajar ada metodologi. Hadirin dan hadirat, satu lagi makna ahli. Ahli dengan makna pengikut atau anggota. Seperti ahli persatuan. Ustaz pernah mengajar 20 tahun di KGPA, Kelab Golf Perkhidmatan Awam. 20 tahun di Dewan Serojanya. Bermula dari 1999 hingga 2019 yang lalu sebelum PKP. Allahu Akbar. Kita tahu perkhidmatan golf. Golf ini ada ahli, member. Ahli juga dapat membawa makna keluarga.
dan kaum kerabat. Ahli juga membawa makna selain makna pertama tadi pakar, bijak, pintar, ahli, dia juga membawa makna yang kedua, iaitu member. Seperti ahli persatuan. Nah, yang paling mudah, Ustaz selalu alu-alukan para jemaah sekalian, bagi Ustaz number, handphone number. Kalau bersedia, Ustaz boleh add, boleh masukkan dalam grup. Supaya jadi apa? Jadi ahli grup. Ada dekat 10 grup yang Ustaz buat. KJPA Uday Group, Uday Group, Tafakuh Fiddin Grup 1, Tafakuh Fiddin Grup 2, Al-Furqan Grup 1, Al-Furqan Grup 2, ARC, dan. Semua yang jadi member itu, itulah ahli. Dan Ustaz sangat bahagia dan gembira dapat menghimpun ibu-ibu dan bapa-bapa dalam ahli, sehingga jika ada yang sakit, masukkan dalam grup, Ustaz tolong doakan, ajak jemaah lain doakan. Ada berita tentang meninggal dunia, semuanya berdoa, Allahumma gfirlahu atau Allahumma gfirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Makin banyak ahli berdoa, insya-Allah makin bahagia orang yang meninggal dunia. Doa cara yang sangat baik untuk menolong si mati. Ini sebagaimana firman Allah yang Ustaz baca tadi, Qu anfusakum wa ahlikum nara. Peliharalah dirimu dan ahli keluargamu daripada api neraka. Ahli juga membawa makna penduduk. Sebagaimana firman Allah, ahlul qura, iaitu penduduk negeri itu. Jadi ahli menurut pengertian ini sering kita dengar beberapa ungkapan ahli keluarga, ahli persatuan, ahli mazhab, ahli Islam, ahli sunnah, dan lain-lain. Minta maaf, Ustaz terpaksa hentikan sampai di sini, sebab di luar sudah ada yang tunggu untuk bawa Ustaz ke suatu tempat. Mohon maaf. Kita sambung lagi insya-Allah pada minggu hadapan. Jangan absent. Sebab topik ini sangat penting dan menarik bila kita faham. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini, hari Ahad, 6 hari bulan Mac, sungguh banyak ilmu yang kami dapati. Sama ada penjelasan tentang nama Allah Al-Muhaimin dalam kuliah subuh pagi tadi, ataupun pemahaman tentang manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang baru saja dijelaskan dalam kuliah duha ini. Oleh sebab itu, berilah dorongan kepada kami ya Allah untuk senantiasa berpegang teguh mengikuti manhaj dalam mempelajari agama Islam yang kami cintai, sehingga kami layak mendapat husnul khatimah. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.